Mak. Iyo, Jen. Ni lalok, Lio. Eh, lalok ka lalok yo, tambah gadang badan beko. Iyo, Mak ko, maleh Jen, lalok lah yo. Napa ciek ang ni, ah? Alun nak bawa. Ciek den telepon ciek ni. Ah, iyo. Tunggu siko. Sia ko? Wih, sayang. Halo, sayang. Halo, sayang. Di ma? Urang di rumah baru ah. Pai ma nak nah? Yo, capek lah ka rumah. Ah, jadi, jadi. Tunggu rumah deh. Nah, jadi urang tunggu deh. Jadi, muah. Muah. Cewek den lah buek ka jalan. Eh. Den telepon cewek den lah, cek lo. Nah, cepat lah, lo. Ih, ko sia jaleh ko ah? Ah, halo. Halo, sayang. Pai ma nak nah, sayang? Indak rang doh, rang lalok ah. Eh, capek lah. Indak doh. Bisuak se lah. Eh, kini se lah. Rang ka lalok deh, mangaduah se mah. Eh, iyolah. Tu lah. Epek-epek cewek den, cewek den nunggu rumah ah. Ni, ni. Deh lah. Iyo. Rumah. Sia cewek ni, yang tu cewek tu. Ado lah Honda. Bunda, Bunda. Iyo, ya. Eh, Honda Ninja Ayah lah rusak pulo, baa lah ko. Baa, ya? Tantu dek Ayah doh. Cubolah saketek. Iyo. Minyak situ sumpik, ya. Ini, ya, minyak. Bisa deh, ya, Tah? Iyo, ayo, lai. Dak aja, Mak. Minta lah, ya, Tah. Iyo, Mak, tak kasar, ya. Iyo, nak, ya. Mak, Jennifer ka pai baraja kelompok, tak lanjut, Pak. Kama Jennifer lai? Baraja kelompok. Ndak, ndak. Baduto, baduto Jennifer. Ndak ado Jennifer baduto, ya. Awas baduto, Ayah lah panek magadangan, lah sagadang ko anak Ayah ndak ado baduto-duto ka Ayah, ya. Ndak ado baduto-duto, ya. Ka, paralu pitih Jennifer. Iyo, ya. Baiklah. Nyo baduto-duto tu, ah. Ndak ado lah, Mak. Iyo, nyo baduto-duto, caliak lah anak amak nu, anak gadih rancak amak ko. Laki-laki ka awas ka? Eh, tambah lah, Mak. Terima kasih, Mak. Banyak lah nyo tu. Salam lah kau lo. Eh, iyo, Mak. Lagi aku lanjut lah, ya, kau tu. Elok, ya, nak salam. Iyo, Mak, iyo, ya. Elok-elok jalan, yo, nak. Iyo, ya. Iyo. Patang. Di kama lah sayang ko, eh? Kama, tadi tu lah 2 jam, nanti ni tibo dah. Ah, tu nyo tu ah. Eh, sayang, lah lamo sayang nunggu. Alah, sayang lamo nah tadi mah. Yo, biar lah. Jadi sayang. Oh, sayang. Mati lah. Sayang. Wih. Cewek den, eh. Kok saya duduk, sayang? Jadi, sayang, sikit sayang. Hotel, hotel, sayang. Iyo, sayang. Ah. Itu saya duduk, sayang. Ka samak cewek den dibaok jo kilo. Deh, baa lah pacaro. Weh, ko ma ado urang ka parak siko, dek kaduan se lah ka siko dulu ko. Dah. Ko dah. Awak nampak urang pacaran sinan tu tadi? Sia? Ado urang anak ateh ko dah. Anak sia dah? Anak si Nun si Ujang tu ah. Oh, si Ujang tingga lakek tabek. Yo. Nah, nah, ang kaduo ka mak lah, di ma pacaran? Di ma? Ang kaduo ka mak lah. Nah, dah. Kek ma ko? Ko siko ko ah. Nah, ang kecek lah ka maknyo dulu lah. Iyo, kecek ka maknyo, caliak lo. Ilang baliak. Samo lah dia. Samo lah dia. Ih. Ih, kalah je ni ta. Ih. Inilah. Wah, baa sayang. Baa sayang. Oh. Capek tagak sayang, capek tagak sayang. Tu lah urang Jenny tu. Capek tagak sayang. Capek sayang. Sakik eh. Capek tagak sayang. Sakik eh. Kat baliak kau. Tek! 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 Ado ang ko ah. Wah, nampak si Jennifer pacaran tadi tu, Tek. Kama nyo pacaran, Pak? Di sinan tu, Tek, ah. Ah, sabanta deh, den imbau ayah nyo anta. Jadi, Tek. Wan! Wan! Di muko WC ni, ah. Aduh, aduh. Wah, ado anak urang mangecek anak urang pacaran tu, ah. Baa, baa. Kaja ka sinan tu, ah. Caliak dulu. Caliak, caliak, caliak. Eh, tunggu, tunggu, capek lah. Ambiak, ambiak. Dah, dah. Ambiak lah, bawa dia. Bawa dia, bawa dia. Ko. Iyo, kawan, salah lu, alah. Capek lah. Gimana di belakangnya? Lah. Oh. Arek ko nak den makuik anak ko nak. Arek ko nak den tokok kapalo anak ko. Nah, tangkok dia lah. Tangkok dia lah, nah, nah, nah. Apak-apak ni karajo ni, nah. Apak kalian karajo, ha? Dak ado, dak ado. Dak ado, dak ado. Manga kalian siko? Dak ado, dak ado. Ha? Duduak, duduak lah. Apak kalian karajo siko, ha? Dak ado. Bapacar-pacar kalian siko. Dak ado, ha? Dak ado doh, dak ado doh. Duduak, duduak sajo. Awak anak si Nun nan si Jang tu? Iyo, Pak. Awak anak sia? Awak anak urang bawah, Pak. Urang bawah ma ko? Anak si Jang lo, Pak. Eh, pandai-pandai kalian siko, yo. Ketek-ketek baru lah pacar-pacar. Iko lah gaek dak pandai pacar-pacar, Pak. Dah jomblo tu, yo. Kaja, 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 kaja. Kaja, eh. Payah. Woi, ma anak den? Oi, Nun, anak kau ko, Nun? Dak, dak, anak kau. Iko karajo kau, Den, anak den. Dak ado manga-manga. Iko karajo kau. Santiang karajo kau, yo. Santiang karajo kau, Den. Alah, lapan ni ayah jo bunda manggadangan, amak jo abak manggadangan, iko karajo kau. Dak ado manga-manga, Bang. Sia pacar kau, kau? Sia pacar kau? Ndak tahu awak doh, awak sobok. Kurang aja. Aduh, deh, kurang aja nyo, Den. Aden ko ndak den panaman kau ka sumua elek dek kau. Sumua elek. Iyo, Pak. Ang ulang, ang. Ulang. Emang ado anak, Pak? Tamrin, Tamrin. Tamrin, Tamrin. Tamrin, Tamrin. Weh, Tamrin, ang kecek dah. Ang kecek, Den. Eh, injek. Jan. Jan, nah. Anak den, Jan. Ya Allah, Tuhan. Anak den. Dikanai smackdown. Pulang nyo, Den. Awak dikaduannyo pacaran. Pulang, oh. Pacar ilang awak, kanai tingga ni urang baa lai ko.